Amigo, aquí tenemos la bobina reconstruida con su respectivo amarre. Aquí está, con su respectivo amarre. Y aquí tenemos la otra parte de la bobina. Aquí están las conexiones. ¿Sí? Ahí, y este es el cable, el ramalito que trajo originalmente la bobina. ¿Sí? Ya nosotros conocemos las conexiones. Por ejemplo, si vemos el gris, ya sabemos que es capacitador. El rosado, capacitador solo. El blanco, velocidad alta. Y el amarillo, velocidad media. Y el verde, velocidad baja, bajita. Entonces, 5 cables. Normalmente trae 5 cables. Y aquí tenemos el ventilador de esta bobina. A continuación, estaremos colocando la bobina en el ventilador para ver si funciona. Entonces, vamos a colocar la bobina en el ventilador. Bueno, aquí tenemos la bobina. Y procedemos a colocarla, ¿no? Aquí la colocamos, note, encaja rápido. Y aquí tenemos la tapa, ¿sí? La tapa de atrás. Note la ubicación de la bobina. Colocamos el cable y aquí podemos notar claramente, aquí introducimos, ¿no? Encaja rápidamente. ¿Sí? El encaje no presenta dificultad. Y aquí tenemos los 4 tornillos. ¿Sí? Uno acá, el otro aquí y tercer tornillo y el cuarto aquí. Ya lo tenemos listo. Amigos y amigas, ya se procedió a apretar los 4 tornillos. Sí, ya los 4 tornillos están apretados. Aquí tenemos los 5 cables que vienen de la bobina. Ya usted conoce de dónde procede estos 5 cables, por lo que ya les hemos explicado con respecto a la bobina. Y aquí tenemos la cajera. Esta es una cajera con un switch de 3 velocidades. Aquí vemos 3 velocidades. Sí, 0, 1, note. 0, 1, 2 y 3. Si usted le da aquí, velocidad 1. Si usted le da aquí, velocidad 2. Si usted le da aquí, velocidad 3. Y aquí lo apaga. Entonces, es un switch de 3 velocidades. Amigos y amigas, aquí quiero mostrarle un detalle muy importante, ¿no? Con respecto a la alimentación del ventilador a través de la corriente 110. Aquí podemos notar un cable gris y un cable negro en el capacitador. Nosotros sabemos que este cable gris viene de la bobina de mantenimiento, fin de mantenimiento. Y aquí es alimentado
por la corriente 110. Y vemos aquí otro cable negro que viene de la 110 voltios. Alimenta las velocidades. Alimenta las velocidades a través de este switch de 3 velocidades. Entonces, este es un detalle que debemos conocer. Bueno, a continuación vamos entonces a proceder la instalación en el ventilador. Bien, aquí ya hicimos los empates. Está empatado acá. Sí. Verde con verde. Amarillo con amarillos, gris con gris, rosado con rosado y blanco con blanco, así como aparece aquí en la cajera. Y este es el cable que viene del toma corriente, ¿no? Este es el cable que viene del toma corriente, que son dos negros que alimenta la bobina, alimenta el switch de 3 velocidades. Al fin y al cabo llega aquí en la cajera, ¿no? Aquí está. Bueno, vamos entonces a proceder a prender el ventilador. Amigas y amigos, aquí tenemos el apagador. Ya las conexiones están listas. Ya podemos activar el ventilador. Vamos a colocarlo en velocidad 1. Vamos a probarlo en velocidad 1. Le damos 1. Note, se activó el ventilador en velocidad 1. Colocamos velocidad 3, un poquito más, y la 3 otro poquito más. O sea que la 3 es la velocidad alta. Amigos, esta es una bobina sencilla, reconstruida en casa. Usted puede reconstruir una bobina en su casa. Es una cuestión de proponérsela para poder fabricar una bobina en su propia casa.